Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, kembali lagi nih sama kakak dan dede. Di video kali ini kakak sama dede nih lagi ngejejerin mainan. Kira-kira mau ngapain sih kak? Jualan. Jualan apa? Mobilan. Wah, keren. Tuh mobilannya teman-teman. Ada apa? Bagus. Ada. Wah, macem-macem ya. Ada Tayo, mobil balap, Jeep, Batman, dan ambasador kita, Kapten Amerika. Oke kakak, mami mau beli dong. Kalau kakak jualan tuh, Oh iya, mau beli apa? mami mau beli mobil Tayo warna biru Oke. Terus? sama motor Batman. Nih. Iya. Berapa harganya? Tunggu ya. Oke, oke adek. Harganya jadi 10.000. 10.000, oke. Ini uangnya. Terima kasih. Ini mobilannya. Terima kasih kakak. Sama-sama. Wah, ternyata masih banyak lagi mainannya. Aku suka semuanya. Gimana dong teman-teman? Gimana kakak sama adek? Beli aja. Beli semuanya? Adek gimana? Beli semua ya deh. Enggak tahu. Wah, adek nggak tahu. Mami boleh nggak beli semua mainannya nih? Enggak. Hah? Nggak boleh? Ini dijual nggak? Dijual. Dijual. Oke, dede jualan. Iya. Aduh, mami mau beli apa lagi ya? Bingung. Ini bagus. Mobil Jeep ya? Wah, Mobil Jeep ya bagus teman-teman. nih. Boleh deh satu aku beli. Ini ada meneka. Oh, oke. Kapten Amerika. Aku juga mau beli nih Kapten Amerika, keren banget. Beli oke. Oke. Di rumah mami nggak ada tang loh kak. Di sini ada tang nggak sih? Tang ada. Wah, teman-teman, kakak sama ade jualan perkakas juga tuh. Wah, ada palu, ada tang, sama ada apa nih? Kunci ya, buat obeng ya, nggak ngerti lah apalah itu. Oke, mami ambil semuanya. Uai. Sama ini. Iya. Uai. Oke, Ya, angan warna. Uai. oke, udah. Ya, iya. Entar angan warna ya. Oke. Uai. Iya. Jadi ini mahal totalnya 140. Wow, mahal banget. Tapi ya udahlah, karena aku suka sama robotnya. Lihat tuh teman-teman, robotnya keren banget. Wow, postur tubuhnya keker banget loh teman-teman. Dia bawa tameng. Tuh tamengnya kan, hebat banget. Oke, kita bayar teman-teman. Ini uangnya. Iya, terima kasih. Ya, terima kasih. Aku bawa ya robot Kapten Amerikanya. Hahaha. Kita kira punya robot Kapten Amerika teman-teman. Keren. Tasnya Apa? enggak ada tasnya. Nah, kita juga beli mobil Jeep. Wah, walaupun mahal kakak ngejualnya tapi nggak apa-apa. Keren teman-teman. Let's go, kita bungkus. Ada. Ada palu. Kita coba. Lihat ada ini. Tok. Oke, keren lah, mantap dan mantul nih apa namanya ya, palunya. Warnanya apa ini? Merah. Iya. Merah. Good job, keren. Tahu warna merah. Kita simpan. Terus ada tang. Warna apa tangnya? Hitam. Ini buat cabut gigi bisa nggak teman-teman kira-kira ya? Jangan. Tapi keren lah tangnya tuh. Wow, keren nggak kakak Made? Iya. Keren. Kita simpan teman-teman. Terus ada apa ini namanya ya? Iya. Warna merah. Ya. Ini namanya kunci kalau nggak salah. Kunci apalah mami nggak ngerti. Pokoknya kita ambil aja lah. Kita simpan, oke? Ada ini. Wah, ini mainan apa sih kak? Ini mainannya kayak gini. Oh, gimana caranya coba? Oh, saling pukul mainannya Kalau yang teman-teman. kalah gini. Oh gitu, yang kalah kepalanya copot. Iya. Wah, keren juga teman-teman. Coba kita coba ya. Ada api, ada Coba kakak pencet. tapi ya kalian
Wah, kakak kalah. Kita ambil juga ya teman-teman. Keren sih nih mainannya. Seru buat kita berantem-beranteman, ngilangin stres. Tuh. Ada apa, Dek? Mobil apa itu? Mobil balap. balap. Oke. Wah, mobil balap. Kira-kira kita beli ya? Beli dong. Beli. Tapi ini Apa itu mobil apa namanya? api akayan. Oh, pemadam kebakaran. Ini mau Oke. beli. Beli aku. Mobil pemadam kebakaran, aku mau beli juga. Sama oke aja sama api itu. Mobil polisi sama motor balap dan mobil jeep kecil, aku beli juga teman-teman. Angkut. Ini. Ya. Ini sama ini. Yap. Tunggu tetenggang. Oke. Dikasih. Oke. Wah, ini mainannya sisa mobil pemadam kebakaran juga nih, Kak. Iya. Bukan. Sama sisa 3 mobil Tayo warna merah, hijau, dan kuning. Jangan warna ya. Jangan semuanya. Kalau nggak boleh beli semuanya terus gimana dong? Kan kamu jualan. Iya, kita doang. Dikit aja. Iya. Aku mau borong semuanya, Pak. Borong. Iyalah. Udah. Mana nih? Ayo kita hitung. Ya. Oke, dihitung. 3, 4, 5. Lalu. Nih. Udah habis. Habis mainannya terjual. Sold out, teman-teman. Oke. Totalnya jadi 90.000. Aduh, mahal. Uang aku gimana ya? Aku ngutang boleh? Boleh. Boleh. Besok aku bayarin. Ah, nggak boleh. Galak banget adanya, Ya udah nih Kak. totalnya 40.000 aja. Oke deh. Uangnya. Iya, aku kasih dulu kembaliannya mana? Kasih dulu uang berkembaliannya, guys. Oke, kita angkut mobil Tayonya, teman-teman. Tuh. Kita beli di toko Babang Dede. Mobil jeepnya. Yeay, kita habis jualannya. Ore, seneng banget dia jualannya habis, teman-teman. Oke, Mami. Mobil balapnya kita beli. Oke. Oke. Ini mobil apa? Ayo. Warna apa Tayonya? Iya. Bahasa Inggrisnya? Aku belum. Red. Red. Gimana rednya, Dek? Bang, itu. Red. Ini apa? Betul ya, Warna apa? Ya. Merah. Ore. Ada lagi Tayo warna? Kuning. Oke. Pinter. Keren tuh. Warna kuning, teman-teman. Ada lagi mobil pemadam kebakaran. Anak, ya. Merah. Sip. Merah. Ini warna apa? Kak. Ya. Merah. Sip. Apalagi terakhir mobil polisi. Si anak, ya. Warna merah. Bunyinya gimana kalau polisi? Wow, oke teman-teman. Sekarang nih dagangannya habis kita habisin. Itu. Mobil polisi udah kita borong, teman-teman. Sekarang mobilannya nih udah habis dagangannya. Dan sampai di sini dulu video kita kali ini. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan di-share. Oke teman-teman. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum. Dadah.